Aloha mai e nā hoa aloha kūpaʻa i ka hoʻōla i kēia mau ʻike kuʻuna Hawaiʻi e laʻa hoʻi me ka hula. Mahalo kēia launa hou ʻana mai no kēia pukana o ʻĀhaʻi ʻO Lalola, Ke Ao Hula, ma kēia hale o ka waiwai ma ka ʻili ʻāina o Mōʻiliʻili ma ke ahupuaʻa o Mānoa. ʻO kēia ka māhele ʻelua o kēia pukana e walaʻau ʻia ai kēia mea e aloha nui ʻia ʻo ka hula. Ua hoʻi hou mai nō nā hoa kumu hula ʻo Pelehonuamea Harman, Manaiakalani Kalua, a me Kahikina de Silva. Aloha hou mai kākou. Ma mua o ka hoʻomau ʻana, e nanea hou kākou i ka nānā i kekahi poke wikiō e walaʻau ʻia ai kekahi mea i ʻano maʻa i kēia mau lā ma ka ma ke ao hula, ʻo ia hoʻi ka hoʻokūkū. Kēia makemake o ka poʻe Hawaiʻi e hoʻokūkū he mea kahiko loa, ʻaʻole he mea hou. Ka hoʻokūkū, ua loaʻa nā hoʻokūkū i ka wā ma mua, a ua kākau ʻia i loko o nā nūpepa o ke kenekulia 19, ʻaʻole i mōakāka nā ʻaoʻao a pau o ia ʻano hoʻokūkū ʻana, akā, ua kākau ʻia nō kekahi mau mele haku kole i haku ʻia e ka poʻe o kēlā manawa. ʻAno hoʻohenehene ana kekahi hālau i kekahi e piʻi ai ka makemake o ka poʻe e lilo iā lākou ka lanakila, ʻaʻole e piholo. Ua mau mai nō kēia hana hoʻokūkū hula a laha a puni ka honua. He mea mau ia hanana i ka poʻe anaina nānā, ka poʻe ʻakahi a komo i ke aʻo, a me kēlā i loa kona hoʻonaʻauao ʻia ʻana ma ka hālau. A ʻaʻohe hoʻokūkū hula maoli ke ʻole nā luna loiloi a me nā ʻano e āna ʻia ai kēlā me kēia hōʻikeʻike. Nā mea i koho ʻia no ka loiloi ʻana, he mau kumu, he mau loea paha, i mākaukau i nā ʻano like ʻole i loko o ka hula. Ua mōakāka wale nō nā mea e loiloi ʻia ana, ke kaʻina wāwae, ke kuhi lima, ka hula kaʻi, ka lole, a me ka lei, a me ka maiau paha o ka ʻōlapa. Inā he pūkalakī a mōkākī ka pulu, hiki ke ʻike ʻia mai ka minuke i komo ai ka hālau i mua ou. Ma ka hula ʻana o kekahi ʻōlapa, i kuʻu manaʻo, hiki ke ʻike ʻia ke ʻano a ka nā moʻolelo, ka ʻike ma nā maka o ka ʻōlapa. ʻOiai hoʻomākaukau nui ka poʻe o kēlā manawa, ʻo ka poʻe o kēia manawa, hoʻomākaukau nui palena ʻole kēia poʻe. No laila, iaʻu he hōʻailona kēlā o ka ʻōlelo Hawaiʻi he kahua ikaika loa kēlā no ka poʻe hula, ʻoiai he ʻike ko ka mea hula i kāna e hula ana. No laila, ke noho luna loiloi wau, hoʻomaopopo wau, ua hele mai kēia poʻe me ka mākaukau. Nui koʻu hoʻomaikaʻi i nā hālau pākahi a pau i ko lākou paʻu nui. Loaʻa nā ʻaoʻao maikaʻi o ka hoʻokūkū ʻana i koʻu manaʻo. Loaʻa nā ʻaoʻao maikaʻi ʻole paha, akā ʻoi aku ka nui o nā ʻaoʻao maikaʻi, no ka mea, e noiʻi ana ka poʻe, a e aʻo ana ka poʻe, a hoʻonui ana i ka ʻike no ka moʻomeheu, ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, laha kēlā i waena o ka poʻe hula a ma waho i ka lehulehu, no laila iaʻu he waiwai loa. No laila, um. Like me kā Kalena i ʻōlelo ai i loko o kēlā poke wikiō, um, ʻoiai ʻo ia mau uh, kiʻi, kēlā mau poke wikiō he pili i ka hoʻokūkū Mele Manaka he mea ia o kēia wā, akā ʻo ka hoʻokūkū, ʻaʻole loa kēlā he mea ʻakahi akahi no ka Hawaiʻi. Makemake kākou i ka hoʻokūkū. A laila, ʻōlelo pū ʻo ia, you know, kēia ʻano, loaʻa ka nani, loaʻa ka mai, ma muli o kēlā, loaʻa ka maikaʻi o ka hoʻokūkū, maliʻa paha, loaʻa ka. Maikaʻi ʻole, pehea lā? No laila, um, hoʻomaka ana wau me ʻoe, Kahikina, no ka mea, ʻike wau, hālau Mōhale ʻIlima, ʻehia lā kēia, ʻehia lā makahiki kēia e holo nei no ka hōʻea kū makahiki o ka hālau i kēlā wahi ma Hilo no ia hanana a koʻikoʻi nō. No laila, e moʻolelo a hōʻike, hoʻopuka manaʻo mai nō paha ʻoe no, no kēlā, no ke aha a i, i ka manaʻo o ʻoukou, kou māmā, he aha kēlā mau ʻaoʻao maikaʻi a waiwai o ke komo ʻana i kēia ʻano hoʻokūkū? E mahalo. A pololei nō paha he ʻaoʻao waiwai a he ʻaoʻao ʻokoʻa. um, akā nō naʻe he mea ʻoiaʻiʻo kēlā. Makemake nui ka Hawaiʻi i ka hoʻokūkū. ʻŌlelo kākou ʻaʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi no ka mahalo ʻana i ka ʻike i loaʻa kēlā me kēia hālau, akā ma kekahi ʻano, inā ua pau ka ʻike i hoʻokahi hālau, ʻaʻohe kumu e kū ai i mua o ka lehulehu a hula a ma kekahi hālau ʻokoʻa. No laila, he ʻano hoʻokūkū paha nō, nō, nō paha kēlā. Um, ʻo kekahi, ʻeā, a ʻo ia hoʻi ke kū ʻana o kēlā hālau i mua o ka lehulehu. A ka haʻi ʻana i ka moʻolelo e like me ka mea i aʻo ʻia i kēlā hālau. A ke kū ʻole kekahi hālau ma ka hoʻokūkū, ʻoiai, ʻo ia nō ka ʻaha hula nui loa o kākou i kēia mau wā, yeah, um, ʻaʻole paha i loaʻa nā ʻaha hula e like me ka wā kahiko ʻo ka Merrie Monarch kekahi mea nui loa a e hui ai nā hālau like ʻole, ka poʻe puni ka hula, ka poʻe puni mele, a nā mea like ʻole paha. A inā ʻaʻole nō e kū ana kekahi hālau ma laila ma kēlā ʻaha, ʻaʻole ʻike ʻia, ʻaʻole haʻi ʻia kona moʻolelo. A no laila, ʻo ia kekahi kumu i hele a mau loa aku ko mākou kū ʻana ma kēlā kahua, ʻeā, ʻaʻole no ka hōʻiliʻili wale ʻana nō i ka mana, akā, a no ka haʻi, haʻi ʻia ʻana o ko mākou moʻolelo, a me ka ʻike ʻia ʻana o ko mākou ʻano o ka hula ʻana, ka mea i aʻo ʻia e ko mākou mau kumu, um, i, i ʻike ʻia, a i ola paha a ma kekahi ʻano. Um, a ua, ua ʻike nō hoʻi wau ma ke ʻano he haumāna, he ʻōlapa e hula ana ma ka hoʻokūkū, a he kumu e lawe ana i kekahi ʻōlapa i ka hoʻokūkū. He keu nō ka ʻeleu o ka haumāna ke komo i ka hoʻokūkū, a ʻike ʻia i ko lākou mau maka, ko lākou ʻano, a ka hele ʻana i ka papa, a he keu aku nō i ka wā e hoʻokūkū ai, a ulu aʻe ka ʻiʻini o lākou a no ka hoʻomau ʻana i ka hula. A i kekahi manawa, inā ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano ʻiʻini um, e kū pono ai i mua o ka lehulehu a e hōʻike ʻia ka maiau a me ka waiwai o kāu hula ponoʻī, ʻaʻole e like ana ka ʻiʻini a me ka, um, ka maiau o ka hana. A no he ʻaoʻao ʻano, ʻano maikaʻi, ʻano waiwai paha ma kekahi ʻaoʻao, yeah. Mahalo. Kou mau manaʻo e Manai no kēia mea o ka hoʻokūkū. Well, ʻaʻole wau i komo i ka hoʻokūkū. A ua walaʻau, ua, ua komo wau i ka hoʻokūkū ma ke kula kiʻekiʻe. I think it was like King Intermediate Hula Competition ma mua. Oh, Ua maikaʻi. komo wau hoʻokahi manawa ma ke ʻano he haumāna. Iaʻu e, me, huh? ʻAe. Pehea, ua lohe ʻoukou iā ia? Hoʻomaopopo ʻo Pele i ke kūlana i eo iā lākou. ʻO ia kekahi mea o ka poʻe hula, ʻaʻole poina i kēlā ʻano mea. Ke ʻano o ka lole, o kēlā makahiki, ke mele ʻo wai i hoʻokani pila. I digress. Okay, hoʻomau. Kala mai. Eia naʻe, a ma ka hoʻi ʻana i Hilo, hoʻi i ka hālau o Kekuhi, a He mau luna loiloi kaʻu mau kumu, a no laila, i koʻu wā e hula ana, ʻaʻole komo kākou ma ka hoʻokūkū. Yeah, okay, no laila, ʻo ia kekahi mea Manai, kala mai Miss Kikoho o kēia māhele. Hoʻopololei, oh no, ʻaʻole hoʻopololei. Hoʻomaopopo mai no kāu e haʻi ana iaʻu i hope ma mua o ka hoʻomaka o kēia, no ka mea, nui ka poʻe kuhi, ʻaʻole komo ʻo Hālau o ke Kuhi i ka hoʻokūkū Mele Manaka. Eia nō naʻe. Eia nō naʻe, ua komo mua ʻo Hālau o ke Kuhi i ka hoʻokūkū Mele Manaka. A inā ʻaʻole wau kuhi hewa, ʻO ka makahiki hope loa a lākou i komo ai, ʻo ia ka makahiki 88 paha a i ʻole 89. A ua komo ma mua o ke, no kekahi mau makahiki ma nā 70 kēlā ʻano. ʻAʻole wau i ʻike i kēlā. Ke hoʻomau, kala mai. A no laila, i koʻu manaʻo, ua maikaʻi ka hoʻokūkū. A iaʻu iho, hoʻokūkū wau iaʻu iho i nā manawa a pau. Pono wau e ʻano um, kāohi, kāohi kekahi manawa, a a i ʻole, uh, haku i mea hou i ʻoi aku kona maikaʻi ma mua o ka mea ʻē aʻe. A laila, you know, he ʻano kūlia paha kēlā. A no laila, inā ua loaʻa iaʻu he mau haumāna, he 15 paha haumāna keu a ka maikaʻi maiau ka hula ʻana, kohu like me aʻu. Komo hou, komo wau i ka hoʻokūkū. Inā kū i ke kumu. Inā, inā ua like loa, komo wau i ka hoʻokūkū. Eia naʻe, ʻaʻole kēlā ka pololei o kēia ao aʻu e aʻo ai i ka hula, so, you know. Nani kēlā kekahi, ka ʻike, loaʻa he wā kūpono no kekahi poʻe no ke komo a ʻokoʻa ʻoiai ʻo ka hālau mōhala ʻilima mau makahiki kēia o ka loaʻa o ka hālau nui ka poʻe hula kēia ʻakahi a hoʻomaka a ʻoiai no Hilo ʻoe a ʻike nui ʻoe no kēia mea ʻo ka Mele Manaka, maliʻa paha ua hiki ke puni, makemake komo koke, akā, ʻike ʻoe, ʻaʻole. Ua like me kā Kahikina i ʻōlelo ai, hiki ke ʻike makamaka o kēlā me kēia haumāna i kēlā ʻiʻini, i kēlā mākaukau. A ua ʻano ʻōʻō nā haumāna aʻu, like, ka ʻōpio loa he 24 paha o nā makahiki, and ka hapanui o lākou, ʻaʻole lākou hula ma mua. So he mau kanaka hou i ka hula. So you know, ke ʻano o ke, ka ʻoni ʻana o ke kino, it's a bit ʻokoʻa. WD-40 no kēlā me kēia kuli, kēlā ʻano. But yeah. But. Mahalo, mahalo Manai. A Pele kou mau manaʻo? Um, pololei, he, he mea ka hula e hana ʻia i mua o kekahi anaina. He koʻikoʻi loa um, kēlā. A ua loaʻa ka wā ma ka mōʻaukala o ka hula um, i pāpā ʻia ka hana ʻana i mua o ka lehulehu ma ke kapikala nei. No laila, akā ua mālama ka poʻe hula, ʻaʻole lākou ʻae i ka, ke kāohi ʻia o kēlā ʻaoʻao. No laila, ʻO ka hoʻokūkū kohu mea lā ʻo ia ka ʻaha, ka pōʻaiapili e ʻike ʻia i ka hula i kēia mau lā. Um, a um, pololei loa ka manaʻo, inā ʻaʻole ʻoe e kū ma luna o ka ʻāwai, ʻaʻole ʻike ʻia. No laila, um, e nalo ana kēlā ka ʻike o ka poʻe i kēlā kaila, inā ʻaʻole ʻoe ʻimi i ka hōʻike aku, a me ka mālama a me ka um, ke kūpaʻa ma luna o kou moʻokūʻauhau a me kou ʻike i loko nō paha o ka um, ka lanakila ʻole, no ka mea, he mea um, paʻakikī ka hoʻohauʻoli ʻana a koho ʻia e ka poʻe luna loiloi mai ko lākou mau moʻokūʻauhau ʻokoʻa kekahi. ʻOkoʻa ke kuanaʻike o um, ka poʻe, a pēlā i loaʻa i kēlā ʻōlelo, ʻaʻole pau ka ʻike i ka hālau hoʻokahi. Ua ʻokoʻa kou um, Na ka mea hoihoi i kou maka, a me ka mea a kāu kumu i aʻo ai iā ʻoe, no laila e loiloi ana ma luna o kēlā ʻike. Akā, he mea nui ka hoʻokūkū ʻike kākou a pau um, i ka Hawaiʻi um, aia ma nā moʻolelo, ka hoʻopāpā ʻana o um, ka poʻe, ka loaʻa o nā pāʻani um, a hiki i kēia pāʻani makahiki, kēlā mau mea, a ʻaʻole he um, He mea e mahalo ai ka pahu ʻia a ʻimi mau i ka ʻoi kelakela. Hōʻea i kekahi pae a laila pono e piʻi hou. No laila, ʻo kekahi mea um, i koʻu manaʻo maikaʻi o ka hoʻokūkū, he um, ka Hawaiʻi mamake e ʻimi mau i ka hoʻokāʻoi. No laila, inā hoʻokāʻoi ka poʻe a pau i loko o ka hoʻokūkū, pēlā pū ʻoe. Inā um, ʻo ka ka noiʻi maoli ʻana, ʻaʻole ʻo ka hana wale i kekahi hula, akā ka ka ʻimi i ka moʻolelo, a laila ke ka ʻimi i kekahi kuhilima um, i hoʻohana mua ʻia uh, ma kou moʻokūʻauhau hula no ka ka ʻike o ka maka, a hoʻihoʻi i kēlā i loko o kāu. hula e haku ai no ka hoʻokūkū. He nani kēlā. Um, akā, um, no mākou, ua hula mua ma ka um, hoʻokūkū Mele Manaka me Uncle Kahaʻi. Um, ua hula ma ka wā liʻiliʻi ma mea Keiki Hula Competition. Um, pēlā i hoʻomaka ai kēlā ʻano wā a he, he, um, ʻaʻole nā keiki ʻike ma kēlā wā, akā aʻo i ka lawena, aʻo i ka hana nui, he mea nui kēlā. Aʻo i ka, um, ka hana nui, ka hōʻea, ke komo. ʻAʻole ana ʻoe maikaʻi ma kekahi wahi hana inā ʻaʻole ʻoe noke a ʻimi mau i ka, um, ka hoʻokāʻoi, hoʻolohe i kāu kumu, nānā kou mau maka, hoʻomaʻamaʻa. He mea, um, he mau mea hoʻokuanaʻike i kā kākou mau keiki. A laila hōʻea i ka pae uh, makua a he hoʻomau i kēlā ʻano ma kekahi pae i ʻoi aʻe ka, ke kiʻekiʻe a me ka hohonu o ka ʻimi ʻana i ka ʻike i koʻu manaʻo. Um, manaʻo wau loaʻa ka ʻaoʻao maikaʻi a laila loaʻa pū ka ʻaoʻao kuleana i loko o ka hoʻokūkū, no ka mea kekahi manawa lilo ʻo kēlā ka poʻe puka, ʻo ia ka mea e ʻume ai i ka poʻe e hoʻololi kekahi manawa, yeah, a laila e e alakaʻi ana i kēlā au a kākou e ʻōlelo ai ke au o ka hula he mea holo a he mea hoʻi mai, akā kekahi manawa, Inā ʻaʻole makaʻala, ʻaʻole ikaika kou, um, kou manaʻo no, um, kou kahua ʻike, hiki ke ʻume ʻia i loko o kēlā me kēia hana hou a ka poʻe, no ka mea, ʻo ia ka mea i koho ʻia ma kēlā wā. A laila, ʻano hoʻi ʻole ʻoe, well, he mea hoʻi ʻole i kou mole. ʻO ia kekahi mea e makaʻala ai, a laila, ko waho e. Lilo ana kēlā, ʻo ia ka mea e puni ana i kēlā ʻike um, a um, e ʻano hoʻokele ana ka hoʻokūkū i nā mea nānā ʻia kekahi manawa. ʻAʻole ʻo ka ʻaʻole ʻo ka lauoho he mea nui loa iaʻu. ʻO kēia koʻu lauoho, ʻo kēlā kona lauoho, ʻaʻole pilikia. Akā, ʻaʻole hiki ke lilo ʻo kēlā ka mea nui ke nānā ʻia ka hula. ʻO um, Yeah, he, he, he mau ʻaoʻao maikaʻi a maikaʻi ʻole i koʻu manaʻo um, o ka hoʻokūkū a ma kā mākou hālau. Um, ʻoiai ʻano ʻōpiopio nā haumāna, akā, ʻo ia kekahi mea ia, aʻo i nā haumāna he nui. Akā, e hōʻike ana nā kānaka um, aloha maoli a ʻiʻini maoli i um, um, ka hula aloha um, e mālama maikaʻi ana, hōʻike ana lākou i ke kumu. A laila, e ʻike ana wau, um, e ʻike ana māua ʻo kaʻu kāne, a laila hoʻomaka ana e hāʻawi nui hou aku, no ka mea, he pilina kēlā. A laila, loaʻa ka poʻe, oh, kiuke, okay, maikaʻi, maikaʻi. A laila, loaʻa ana ko lākou wā, a laila, haʻalele ana lākou. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo. Ka poʻe makemake e hoʻomau, e hoʻomau ana nō, e ʻimi ana ma nā ʻano like ʻole. ka hoʻonui i ko lākou ʻike ma loko o ka hula, a e hōʻike ana i kēlā, a laila pono e ke kumu e ʻapo, a laila pono e hānai i kēlā ʻuhane o ka o ka ʻōlapa. No laila, e komo ana nō mākou i kekahi hoʻokūkū, a ʻaʻole ʻo kēlā ka, no ka mea, ʻaʻole hiki ʻo kēlā ke kālele, yeah? Akā, e hōʻike ana nā haumāna, oh, mākaukau, makemake mākou. Makemake i ka hoʻokūkū, he mea Hawaiʻi, pololei kēlā. No laila, Um, loaʻa ka mea Malia, Malia Craver, kēia hopena pule. Ka mea ma mua, ʻaʻole kapa ʻia he hoʻokūkū Malia Craver, akā ʻo ia ka mea a kākou i komo ai ma ke kula kiʻekiʻe ma King Intermediate. Kēia makahiki aia ana ma St. Louis, no laila, um, hele ana nā haumāna a hōʻike ana i ko kākou ʻano. A laila, um, kekahi mau haʻawina i paʻa iā lākou i loko o ka hula i mua o kekahi lehulehu. A ʻo nā luna loiloi, ʻo ia ka poʻe he mea nui ka paka ʻana kekahi i koʻu manaʻo. Inā ʻo ka paka mele, a he, he um, pōʻaiapili kēlā e loaʻa mai ai ka manaʻo o kekahi poʻe i noʻonoʻo ʻia he loea a he mākaukau ko lākou, no ka mea kākau lākou a laila heluhelu wau. A laila, he mea um, hoʻohaʻahaʻa, yeah, he mea, ʻae, he mea kōkua mai, a, a laila he, kekahi manawa he, um, he hōʻike i kekahi manaʻo launa ʻole me koʻu, akā maikaʻi kēlā, kekahi. He mea nui ka ʻike, oh, oh, ʻaʻole wau ʻano kākoʻo i kēlā, akā, mahalo kou mau manaʻo. ʻIke wau i nā hoʻololi i ka hula i kū i kou manaʻo, e haʻalele ana wau i kekahi kahua ʻike i paʻa mua iaʻu, no laila ʻaʻole hiki ke ʻano e pono e ʻae i kēlā ʻaoʻao o ka hoʻokūkū. Nani, mahalo nui um, kela, kela walaʻau ʻana no kēia mea a, a hoʻopuka hou ana wau i mea e pani ʻia i kēia uh, māhele no ka nani o kākou, ka Hawaiʻi. Makemake e ʻimi i kela hoʻokūkū a he pili kēlā i kēlā kuanaʻike o ka pono e hoʻokāʻoi mau. Makemake e hoʻokāʻoi. He pili i ka hoa paio a me ka makemake e lanakila. Akā, i koʻu manaʻo, kahua maoli ʻia ana i loko o kēlā makemake e ʻoi aku i nā manawa a pau, ʻoi aku ka maikaʻi, ʻimi i ka ʻoi kelakela nō hoʻi. E hoʻomalolo iki kākou a ke hoʻi mai e hāpai ʻia ana kekahi mau nīnau Maiā ʻoukou mai nō hoʻi ka poʻe ke anaina nānā ka lehulehu ākea. He hoʻomalolo iki a he hoʻi mai koe. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 36 a me ʻŌiwi Kiko TV. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻako leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au. ʻImi au i ka naʻauao. Pololei kēlā. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha hou mai kākou a ua hōʻea nō i ka māhele hope o kēia puka o kēia māhele ʻelua o kēia pukana o ʻĀhaʻi ʻŌlelo Ola, ke ao hula. A i kēia manawa, um, e hāpai ana wau i ʻekolu nīnau i kiʻi ʻia mai ka poʻe nānā. Mahalo nui iā ʻoukou ka hoʻouna ʻana mai i kekahi mau nīnau hoihoi maoli nō. Um, ʻo ka mua, E nīnau ana wau i kēia iā ʻoe, Kahikina, a ʻo kēia ke ʻano o ka nīnau, he aha ka waiwai a i ʻole ke kuleana o ka ʻōlapa hula i ka lāhui Hawaiʻi i kēia mua aku? A he nīnau maikaʻi nō kēlā. A noʻonoʻo kākou no ke kumu o ka ʻōlapa, a kū ʻo ia Kiʻekiʻe loa i kekahi mau ulunāhelehele, a ʻike ʻia mai kahi mamao mai ka ʻōlapalapa ʻana o kona mau lau. A lohe ʻia nō hoʻi ke kani kapalili, tak-tak-tak-tak-tak-tak-tak. Um, a pēlā nō paha ka ʻōlapa hula. A nāna nō e mālama a hoʻōla i nā moʻolelo a o ka poʻe kūpuna mai kikilo loa mai a i kēia wā nei a nō hoʻi. A noʻonoʻo ana wau no um, kēlā mele ʻo Moku Hulu i haku ʻia no ko ʻoukou ʻāina, well, ma kekahi ʻaoʻao o Hilo, a no nā ʻāina hoʻi i uh, lawe ʻia, i ʻai ʻia e ka wahine ʻai honua. A ʻo nā ʻāina i hea ʻia ma kēlā mele, ʻaʻole nō i kū kekahi o lākou i kēia mau lā, ua lawe ʻia nō e ka pele. A ola wale nō paha ka manaʻo a me ka moʻolelo o kēlā mau ʻāina ma ka mele, a ke hula ʻia, ke hāpai ʻia i ka leo o ka puʻukani, a ola hou. A hiki nō ke pili hou aku kākou me kēlā poʻe i noho ma laila, a me ka niu moe o Kalapana, a me kēlā mau ʻāina a ka Punaluʻu hoʻi i luʻu ai ka wahine. Um, a no laila, ʻo ia kekahi, nui, nui hou aku paha nā kuleana a me nā, um, nā kūlana hoʻi o ka ʻōlapa, akā, i koʻu manaʻo, ʻo ia nō kekahi. A ʻaʻole e, um, i mea e paʻa ʻole ai ma ka mele wale nō a ma ka moʻolelo paha, akā, hiki nō ke ola i waena o kākou, a ma ke kino hoʻi, ma ka leo, a ma ka ʻuhane hoʻi. Mahalo. Nani loa. Oh! Mahalo nui Kahikina. Mahalo kela nīnau kekahi. A laila, um, iā ʻoe e Pele, ua loaʻa kekahi nīnau, um, i pili i ka ʻūniki, a ua pili kikoʻī i ka, ka mea nui a i ʻole ka hōʻoia ʻana i ka mea nui koʻikoʻi o ke kumu i ʻūniki i kēia mea ʻo ke ao hula, a he aha kēlā waiwai a koʻikoʻi o ka poʻe i ʻūniki? Um, oh, Pākiki. No laila, ua ʻūniki wau um, ma lalo o kekahi o kaʻu poʻe kumu, ʻo Kumu Kimo Alama Keaulana, ma ka makahiki 2011. A ma mua o kēlā, no kākou a pau, he poʻe ʻimi naʻauao ma nā ʻano wahi like ʻole, ma nā ʻano like ʻole, no laila, um, ua puka kula kiʻekiʻe, a laila ua puka uh, me ka palapala BA ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua hoʻi no ka palapala aʻo, a ua lilo he kumu, akā ua ʻike wau i loko oʻu, um, hiki ke loaʻa ka palapala, a he maikaʻi kēlā. Akā, he mea nui kekahi ka loaʻa o ka um, ʻike he palapala ʻole ke ʻano um, no ka ʻuhane a no ka hoʻoulu mau i ke aloha, um, no kekahi mau mea e um, loaʻa ʻole ana ma ke kulanui. Ma kēlā ʻano pōʻaiapili o ka ʻimi naʻauao. No laila, ʻo ka maikaʻi loa, um, ua kono ʻia e ʻAnakala Kimo me ka ʻōlelo e mālama ana ʻo ia he papa um, ʻūniki. Pono e kūpaʻa ma ka hele no kekahi mau makahiki a i nā manawa a pau, nīnau ana, ʻo pehea lā, no ka mea aia ma Oʻahu, a aia ma ko māua ʻo kaʻu kāne ma Hawaiʻi mokupuni, akā, inā he mea koʻikoʻi e ʻimi ana i ke ala i nā manawa a pau, a e ʻōʻili mai ana ka pōmaikaʻi e hoʻāhu wale ai i kēlā ala. No laila, ua loaʻa nō ke ala e lele mai ai kēlā me kēlā pule, liʻiliʻi kā māua mau kamaliʻi, akā, noke ka hula a ʻike lākou he mea nui kekahi. No laila, um, na wai e ʻole ka, ke komo o nā keiki ke ʻike i ka makua, ʻeā, ka hana a ka makua he hei na ke keiki, no laila, um, a hiki ke ʻike lākou he mea nui ka um, hula, akā ʻo ka ʻūniki ʻana, ua ʻike wau māua he, um, he koʻikoʻi loa no ka mea, um, E koho ana ke kumu i nā mea koʻikoʻi iā ia e hoʻomau ai ma loko o mākou. A he mau makahiki um, kēlā me kēia uh, Lāpule, ka lele ʻana, ala kakahiaka, kau ma ka mokulele, holo, hula, kau hou ma ka mokulele hoʻi. Um, hoʻopaʻa i nā mele, hoʻopaʻa i ka um, hoʻopaʻa ʻana, um, nā hula, uh, a laila, A nā huaʻōlelo kākau mākou, no laila ʻokoʻa kēlā me kēia kumu ke ʻano o kona hoʻoholo ʻana ʻo aia a paʻa kēia mau mea a pau mākaukau no ka ʻūniki. Inā he 50 mele, he 20, nāna i koho, a laila hōʻike ua manaʻo ʻo ia ʻo mākaukau no ka um, puka ʻana. No laila, pēlā nō, a ua mālama ʻia he mea liʻiliʻi me um, ʻAnakala Kimo a me nā ʻōlapa wale nō, a laila ua hōʻike i nā, hou, um, nā ʻohana. Um, ma ka noiʻi ʻana no kaʻu mūʻā, ʻo ia kekahi ʻaoʻao, kaʻu pepa um, laeoʻo, ua noiʻi wau ma ka um, nīnauele ʻana i koʻu ʻanakē, no laila, um, Pat Namaka Bacon. A ʻo kekahi o kaʻu mau nīnau pili nō i kēlā ʻano mea o ka um, ʻūniki a um, ma kona aʻo ʻana, ua mālama ʻia ka huʻe lepo. A he ʻano ʻūniki kēlā, akā ma waena o ke kumu a me ka haumāna wale nō. ʻAʻole he kono i ka lehulehu. A laila, wehewehe ʻo ia no ka um, ke kau ʻana o ka lā i ka lolo a i loko o kēlā wā, hōʻike i nā, i ka paʻa o nā mele a pau he, he ʻano um, wikiwiki. No laila, he, e huʻe ana ka lepo i loko o kēlā wā pōkole o ka hōʻike i ko mākou kau. A ʻōlelo pū ʻo ia he, he ʻūniki nō, he, he, ua hōʻea i kekahi pae o ka, um, ka ʻike a ua mākaukau no ka hele i kekahi kumu. ʻAʻole pau ma laila, he hoʻomau. Um, ua, ua aʻo wau i nā mea a pau aʻu e makemake nei e aʻo iā ʻoe, ua hoʻopaʻa ʻoe, kēia manawa e hele ʻoe ia mea. Mākaukau ʻo ia ma ka hula pahu. No laila, nui koʻu um, mahalo i ka ʻike i kēia ʻano kuanaʻike i loko o ka ʻūniki, he, he hoʻopaʻa a he ʻimi ikaika i nā ʻaoʻao a pau o kekahi hula ma lalo o ke aʻo o ke kāu kumu, a laila he mālama a he, He hoʻomau i kekahi pae o ka ʻimi naʻauao me ke aʻo pū i kaʻu mau haumāna a inā ʻaʻole inā ʻaʻole i ʻūniki ma mua o kēlā ua hoʻomaka e aʻo liʻiliʻi ka hula i ka poʻe hoihoi um, ma ka hale akā ma hope o ka ʻūniki ʻana a nīnau kā māua kumu e, e aʻo ana ʻolua a um, nui koʻu makemake e ʻike i kona manaʻo, pehea kou manaʻo a, a e aʻo ʻoe, makemake wau iā ʻoe. No laila, um, he mea nui kēlā. Yeah, pono e loaʻa, ʻaʻole he palapala akā he, he ʻāpono a he um, kākoʻo mai kaʻu kumu e hoʻomau. Inā ʻaʻole, ʻo ia kākoʻo ʻaʻole paha wau hana, akā um, he ua koʻikoʻi ka ʻimi ma kēlā ala, ʻo ia ʻimi nui ma ka ke ao kālaiʻike i ka ʻike, he ʻimi ma kekahi ala ʻokoʻa e hoʻolako ai i ka ʻike i kaʻu poʻe haumāna. Um, koʻikoʻi nā ʻaoʻao ʻelua i koʻu manaʻo, no laila, ʻae. Nani, mahalo nui, Pele. Um, A laila, iā ʻoe Manai, ua manaʻo wau, um, maikaʻi ke ʻano hōʻike ʻoe i kou manaʻo no kēia. Ua loaʻa kekahi nīnau i pili i ke kuahu. He aha ka, ke, ka waiwai a me ke koʻikoʻi paha o ka hoʻomau i ka mālama i ke kuahu ma ka hālau ma kēia ao, kēia pōʻaiapili o ka hula? Uh, iaʻu he waiwai, he waiwai nō ia ke kuahu. Uh, ua aʻo wau ma mua o ke kuahu. Uh, a aʻo kaʻu mau haumāna ma mua o ke, ke, ke kuahu kekahi. Uh, ʻo kēlā hana, okay. Well, ua lawe ʻia ka mea ke kuahu liʻiliʻi e noho ana ma mua o mākou ma mua, but kēlā ʻano, ua mahalo wau i kēlā, i ka ʻike i kēlā me kēia kino paha um, o ka hula. Uh, e like me kā Kahikina i ʻōlelo ai pili i ka ʻōlapa, inā aia ka ʻōlapa ma, ma ke kuahu a ke kanaka e aʻo ana i ka hula, i mea e ʻano lapalapa ai ke ʻano o ka hula ʻana, ʻo ia paha. Uh, mālama ʻia ke kuahu i ʻano hōʻala paha i kēlā me kēia ʻike i loaʻa i loko o kēia kino. A laila, in, no mākou, aʻo ma mua o kēlā kuahu, a ʻano he hānai ke ʻano ka hula i ke kuahu. Hānai i ma o ke oli, hānai ma o ka hula, a ka mālama ʻana i kēlā kuahu, like nō hoʻi me ka mālama ʻana i ka nahele, ke kuahu kūmau ma waho o ka hālau. A no, so, ʻo kuʻu wahi pane lōʻihi loa no kēlā, kākoʻo wau i ke kuahu ma muli o ka nui o ka waiwai iaʻu a me koʻu aʻo ʻana ma mua o kēlā kuahu. A ma ka ʻūniki, ma kaʻu ʻūniki, um, ua hana mua ʻia ke kuahu, ua ʻūniki ʻia ma mua o ke kuahu, a ma ia wā ua loaʻa mai iaʻu kuʻu wahi lama e kau ai ma luna o ke kuahu o koʻu hālau. So, ua ola mau i loko o kēlā mau mea, a laila lawe ʻia kēia ʻike a waiho ʻia ma luna o kēia poʻe haumāna. Keʻokeʻo hoʻokahi hoʻonohonoho noʻonoʻo ana wau ma kou ʻōlelo ʻana no ka um, kekahi mea hoihoi no laila no ka ʻūniki mea um, pono mākou e hana i ka pāʻū uh, he lau ia no ka um, Ua koho ʻo ʻAnakala i ka lau, akā, nui koʻu mahalo i kēia ʻaoʻao no ka mea ka poʻe hula he poʻe ʻai i ka loli maloʻe like me he poʻe akamai ma ka loli no laila ʻōlelo ana mākou, oh, pono e me ka lehu, oh, ʻaʻole, ʻaʻole, hele i Home Depot, kiʻi ka pena, a laila pena i kou a ʻōlelo ʻia, pēlā ʻo ia i hana ai me kāna poʻe kumu, makemake i ka waihoʻoluʻu, A laila, ʻike ka ʻoiaʻiʻo o ka pāhana, ʻaʻole, a, a, a ʻike wau kekahi mau hālau hana, akā, ua, ua mahalo wau no ka mea he hoʻomaopopo pū e hoʻohana i ka mea loaʻa. Kekahi manawa, loaʻa ke kuahu, nā mea kanu o ke kuahu, a ʻōlelo ʻo ia e ʻohi i ka mock orange, a ua hana mākou i nā kūpeʻe no ka mea ʻo ia kekahi mea i hoʻohana ʻia e kāna poʻe kumu, a he hoʻomanaʻo. Um, nui ka ʻaoʻao hakuhia a akamai o ko kākou poʻe ma ka nānā a puni a me ka hoʻohana i ka mea loaʻa a mālama i nā mea koʻikoʻi i loko o kēlā. ʻO ka lau a me ka manaʻo, he koʻikoʻi. ʻAʻole ʻo ka um, hiki ke, inā hiki ke hana maikaʻi loa akā haʻi ana wau iā Manae, ʻaʻole ʻo kēlā koʻu mākaukau ka hana paʻupaʻu, a laila lehu, a ia ʻaʻole, no laila, akā, um, maikaʻi, aia i loko o kēlā um, kekahi mau hoʻomaʻa, me kēlā no ka ʻūniki, a ʻōlelo ʻia, oh, ʻano, you know, ʻaʻole ia he, um, ʻaʻole hōʻike i ke kino, he kohu ʻeke ʻōpala ke nānā aku, e alu loa, akā, nani, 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 ʻae. Ua nani kēnā wahi ʻeke ʻōpala. Mahalo nui, mahalo kēlā manaʻo, um, No ka mea, i koʻu manaʻo, ʻo kekahi mea mai ka hoʻomaka o kēia pukana, ka māhele mua a laila kēia māhele ʻelua, ʻo ia kēia ke au o ka hula, ka holo ʻana ma hea kākou i kēia manawa no hea mai i hea ana. A kohu mea lā, ua ahuwale a lohe nui ʻia kēia kēia mea nui o ka paʻa o kekahi ʻano kahua. A i koʻu manaʻo, ua hāpai ʻia kēia kekahi, ʻo ke ʻano o ka ulu ʻana o ka lāhui Hawaiʻi, ʻoi aku ma kekahi ʻano, manaʻo wau, manaʻolana wau, ke ʻoi aku nei kēlā ʻano paʻa o ia kahua. Ma ka ka hoʻi hou ʻana mai o o ka ʻōlelo Hawaiʻi hoʻomaka e hoʻohana ʻia, lohe ʻia ka ke kū ʻana mai o ke kuanaʻike Hawaiʻi, ua walaʻau kākou no kēlā au ka politika, ke komo ʻana i loko o kēlā ao ma kekahi ʻano kuanaʻike Hawaiʻi, ka ka hoʻi hou ʻana i ka mālama i ka ʻāina ma kekahi ʻano ma nā loko iʻa, ma ka ka ulu lāʻau, ia mau ʻano. Ma muli o kēlā, ke paʻa nei kēlā kahua, a ʻo kekahi mea hoihoi loa iaʻu, e like me ka paʻa loa o kēlā kahua, ʻoi aku ka ulu a me ka loli ma kekahi ʻano. He he ulu a he loli ʻoiai ua paʻa maoli nō ia kahua kou ʻōlelo ʻana no ka hoʻohana i ka loaʻa. ʻO ka, ka, ka mea nui o kēlā, ka waiwai a me ke kumu e hiki ai ke noʻonoʻo me kēlā, he pili i ka paʻa o kēlā kahua, ʻike, ʻike nā kumu, ʻike kā ʻoukou mau kumu a kēia manawa ʻike ʻoe no kēlā kahua, a me ka, ka hiki ke kiʻi a hoʻohana i kekahi mau mea ma luna o ia kahua. Iaʻu nani loa kēlā, um, no laila, ʻOiai ua holo nā minuke, ʻaʻole wau ʻike, waha ʻia akula, akā ua hōʻea mai ka pau ʻana, no laila, he mahalo hou kēia iā ʻoukou e koʻu mau hoa aloha o ke anaina e um, kōkua mai iaʻu ma ka mahalo ʻana i kēia poʻe. ʻO Pele me Manae me Kaikina, mahalo nui. A nui ka leʻaleʻa, nui ka waiwai o ko ʻoukou mau manaʻo, a i mea e e pani ai ma kekahi ʻano, of course, ua manaʻo ʻia pehea lā e hiki ai ke mālama ʻia kekahi ʻano kūkākūkā no ka hula me ka loaʻa ʻole o ka hula. No laila, noi ana wau i kēia mau poʻe hoʻokani pila helu ʻekahi e hoʻokani mai a nanea kākou i ka hula ʻana o kēia poʻe uʻi loa ma ka hula. No laila, ʻo kahi mele a lākou e hula ai i kēia ahiahi, ʻo ia nō kekahi mele na kekahi puʻukani a he kumu hula nō hoʻi a kaulana no Kohala, ʻo ia nō ʻo Bill Aliʻiloa Lincoln. Haku ʻia i kahi mele no Halemaʻumaʻu. No laila, na koʻu hoahānau ʻo Kapua Kalua e hīmeni i nei mele a na kākou e hoʻoluana a nanea i ko lākou hula ʻana. He aliʻi. ʻAe, a mahalo nui, mahalo nui iā ʻoukou e nā hoa. Mahalo hou iā ʻoukou e ke anaina nānā, ka poʻe i hōʻea mai i ka waiwai nei. A e noi ana wau iā lāua nei ʻo ʻAina Ah Sing me Kapua Kalua, mahalo nui loa um, ka hōʻea ʻana mai. E kū mai kākou i luna a hīmeni pūalu i kekahi mele no ka pani ʻana i kēia, ʻo ia hoʻi ʻo Kulāiwi. Mai ka piʻina ka lā i ʻAe A i ka mole o Lehua Eia kou ʻAe. He mamo aloha na Maloa o Hawaiʻi mai nā kūpuna mai. ʻAʻohe mea. Go ahead, Pele.